Nomor urut 42 dari Si Bitik Mayangkara. Cit Bitik. Cit Bitik. Cit Bitik Mayangkara. Balai di Gor Pasar Minggu.